OK, nuna peb los rau AP15, cov lus Nplog hais sib thooj ib yam nkaus. Peb los kawm raws li cov peb pom ntawm no, nws muaj li plaub khub ntawm no. Peb los mus tua yaj rau khub thib ib ntawm no. Khub thib ib ntawm no, lo thib ib, lib, lib no na, hais kom nchav me ntsis. Lo thib ob, lib, lib, hais lub suab kom qeeb me ntsis. Peb los tua yaj kiag lo thib ib ntawm no, lib ntawm no ib yam li hais tias yog mus ua si, yog ua si, ua si no ces siv lo thib ib ntawm no, lib, pais lib, pais lib yus xais no na, phuaj caub pais lib npov no na, ces siv lo thib ib ntawm no. Ces peb los lo thib ob ntawm no, lib, lo ntawm no yog txhais tias yus tus nplaig, tus nplaig ces siv lib, lub suab kom ib nyuag ntev me ntsis, ces siv raws li ob tug ntawm no. Peb los mus kiag rau khub thib ob ntawm no. Khub thib ob ntawm no, tus thib ib, kai, tus thib ob, kai no na. Ces peb los tua yaj lo thib ib ntawm no, kai, kai ntawm no ib yam li hais tias deb, deb deb no ces lus Nplog siv tias kai lo thib ib ntawm no. Xab laj ais mais mais kos kai, siv tua yaj xws li ມາຈາກບ້ານໄກ los yog tias ໂຮງຮຽນໄກ los yog tias ໄປວຽກໄກ no na, siv lo thib ib ntawm no na. Ces peb los tua yaj kiag lo thib ob ntawm no. Lo thib ob ntawm no kai, hais lub suab kom laug ntev me ntsis, kai. Lo ntawm no txhais hais tias dhau, dhau mus dhau los no ces siv tus ntawm no, xws li hais tias ຖ້າເຈົ້າໄກໄປໄກມາ no na, hais tias koj dhau mus dhau los no ces siv tus ntawm no. Hais tias ໄກປ້ຳນ້ຳມັນ na, ces siv tus ntawm no. ເຈົ້າໄປໃຫ້ໄກປ້ຳນ້ຳມັນແລ້ວ ລ້ຽວຊ້າຍ no na, ces yog siv tus ໄກ ntawm no. Los yog tias ຫ່າງໄກ na, yus lub cev ຫ່າງໄກ no los siv tus ntawm no thiab. OK, ces peb los mus tua yaj kiag khub thib peb. Khub thib peb ntawm no, lo thib ib yog kai, lo thib ob yog kai na, hais lo thib ib hais kom ceev me ntsis, kai, lo thib ob kai. Tua yaj lo thib ib ntawm no, lo no yog tus qaib, tus qaib ces peb siv xab ais mais mais kos kai mais ej no ces yog kai no na. Ces peb los rau lo thib ob, lo thib ob no ces txhais tau tias kai, kai no yam li tias yus kai ເອກະສານ tias yam peb xeem ntawv tias kai no yom, tsis pub kai no na, kai ປຶ້ມ, kai ເອກະສານ tias kai ຂໍ້ມູນ no ces siv tus thib ob ntawm no. OK, peb los mus kiag rau khub thib plaub hauv qab no. Khub hauv qab no yog tus thib ib ສຸມ, ສຸມ, tus thib ob yog ສູນ. Kuv tsis nco qab zoo nkaus li, kuv twb qhia ib zaug dhau los thiab tab sis mas kuv rov qab muab coj los qhia zoo nkaus li tsis muaj tus ib tug sub na. ສຸມ, tus thib ib ntawm no ib yam li tias ສົມຄວນ na, ສົມຄວນ ib yam tias tsim nyog na, ສົມຄວນ ces siv tus thib ib ntawm no. Los tias ສົມສັກສີ los tias ສົມບູນ, ສົມບູນ no ces siv tus thib ib ntawm no. Los tias ສົມຫວັງ. Ces peb los rau tus thib ob ntawm no, ສູນ na, ສູນ ntawm no ib yam li tias ສົນໃຈ los tias ຂ້ອຍບໍ່ສົນ los yog ຂ້ອຍບໍ່ສົນໃຈ los ເຈົ້າບໍ່ສົນໃຈ los tias ສົນໃຈບໍ່ no ces siv tus thib ob ntawm no. OK, peb los mus kawm li no ua ntej es peb mam li sib ntsib dua nyob rau EP 5 es thov nej nco raws li qhov kuv qhia ntawm no.